Like many other Pacific Island countries, Nauru depends on desalinated water for its inhabitants' consumption, despite being surrounded by the Blue Sea. Traditionally, the islanders collected rainwater to meet their water needs. This practice continues today. 请问你们那个餐馆的那个水的来源包括哪几个部分啊？第一就是靠水厂那边嘛，买水料，然后他送过来嘛。然后第二个话就是下雨的时候，这个水缸它接水嘛，这也比较珍贵的，在这边那水都会比珍贵的。At a reverse osmosis plant, seawater is processed here to make it safe for drinking. 我现在呢是在瑙鲁岛上的一家自来水厂，然后现在我身后的这个呢就是这个储水罐，这个是原始的海水，原始的海水经过这一条黑色的管子，然后到这个过滤的厂，然后我现在手指的这个位置呢，就是第一步的过滤，这一步的过滤是过滤掉除了盐分之外的其他的杂质。然后水桶这边，这些白色的管子，这些白色的管子是过滤掉盐，就是把盐和海水分开。这个仓库后面呢，淡水可以通过那个地下水管直接就是运输到这个 water truck， 就是运输水的这个卡车。如果那个瑙鲁当地的民众需要水的话，这个卡车就可以运载淡水，然后到家里，然后供瑙鲁人民使用。Data from the Asia Foundation shows that only about 55% of people in Pacific Island nations have access to basic drinking water,